Mana nyagasani luvumbu icyotezo kuri uyu mugabo n'umwe mu bakinnyi beza bigeze gukina mu kipe ya Rayonsports abafana bakanezererwa. Menya byinshi biri kuvuga mu kipe yawe y'igikundiro Rayonsports yambara ubururu n'umweru, byinshi biba byavuzwe aho ikipe Rayonsports yatsinzeho bibari ibindi byinshi biba byavuzwe birimo kugaragara. Ariko by'umwihariko ubu wamenye ko umutoza mukuru guturuka muri Espagne yageze mu kipe Rayonsports. Abenshi bari kwibaza bati ese uyu mutoza ni CV afite? Uraza kubimenya. Hitabajwe abashinzwe umutekano kubera amafaranga yamenetse kuri Harahiye luvumbu bahesheje ikipe Rayonsports amanota 3. Rayon ni ekipe ya mbere mu Rwanda ikunzwe koko pe. Handi andi makipe yabigerageza ng'abafana b'ikipe wenda ya APR FC bahe umukinnyi nka Victor Mbaboma amafaranga nta byakunda kubera nta rukundo rudasanzwe bagagaragaza ikipe yabo. By'umwihariko turaza tuzirambura zino ngingo tukubwira ngo reba munsi gato y'iyo video ubundi kandi subscribe kandi no kunzogera nyaboneka uzajya ubona amakuru yizewe azira ibihuha ku kipe ya Rayonsports gusa ayindi ekipe yivanzemo. Na handi wabisanga atari kuri TD Sports Info ariyo gikundiro info, by'umwihariko nk'ibisanzwe ibikugezaho aya makuru aba ari kuvugwa avuye muri platform zitandukanye kuri page zidasanzwe, ubundi tukazirambura ukamenya amakuru aba yatambutse. Umukino wahuje ikipe Rayonsports na Gorilla FC warangiye igikundiro itsinze Gorilla FC igitego 1-0 cyatsinzwe na rutayizamu wayo Harahiye luvumbu nyuma yo gutsinda igitego rukumbi ku mukino rukumbi muri uyu mukino, aho Nzinga Harahiye umukongomani yahawe amafaranga n'abakunzi b'ikipe Rayonsports maze ayatoragura aherekejwe n'abashinzwe umutekano. Mbega abariyo kwifata byanze bahita bamumenera amafaranga menshi cyane. Kuri umukino hagaragayemo ibintu bitandukanye ko ikipe ya Rayonsports bari bayikaniye ku rwego rwo hejuru, kuko byanagoranaga ko uyu mukino noneho wawutsinda kuko uwari ubanje bari bawunganyije ubusa ku busa. Ariko nanone amakuru avuga ko impamvu ikipe Rayonsports igorwa ni ikipe ya Gorilla FC ngikinamo abasore benshi by'umwihariko, ariko nanone ngo ni ikipe ikomeye da. Mu joro ryo kuwa gatanu umufaransa Julien Mete yageze mu Rwanda aho yaje gutoza ikipe ya Rayonsports. Amakuru agera kuri iki kinyamakuru dukesha iyi nkuru avuga ko uyu mutoza hari ibyo atemeranya n'ikipe Rayonsports, gusa ibiganiro ngo biracyakomeje aho kuwa gatandatu uyu munsi ku buryo azahita asinyira iyi ekipe ya Rayonsports. Mwamubonye arimo kumwe n'umuvugizi w'ikipe Rayonsports Ngabo Robeni, aho yari ari kumwe n'uyu mugabo amutembereza amubwira ibyiza by'ikipe Rayonsports. By'umwihariko we avuga ko yishimiye kuba yatoza ikipe Rayonsports ikomeye cyane. Umunyakenya Lawrence Webo wabaye umunyezamu mu ikipe ya Rayonsports nawe ubu akaba yageze mu Rwanda, by'umwihariko nawe agiye gutangira akazi mu kipe y'igikundiro, aho bikomeje kugenda bigaragara ko ikipe Rayonsports nibura iri kuzanamo ibintu bisa nkaho biri seriye cyane kugira ngo ikomeze ihatanire kino gikombe cya shampiyona. Bivugwa ko iki gikombe aricyo cyoroshye kuba wacyegukana kubera ko hakiri amahirwe menshi cyane, mu gihe gap iri hagati mu kipe ya Rayonsports ndetse n'ikipe ya APR FC idakanganye
ku buryo yatuma abafana b'ikipe Rayonsports biheba. Ikipe Rayonsports urumva ko ikomeje kuba ikipe y'ubukombe mu gihe yatwara kino gikombe cya shampiyona. Nibyo koko ikipe Rayonsports ikeneye kuba yakomeza ihatana, nuko bamwe mu bakinnyi ikipe Rayonsports batari bahari mu myitozo yo muri ekipe yagiye ikora shampiyona igitangira, batangiye kugenda bagaruka, aho nka Ojera umwe mu bakinnyi bari bakenewe cyane mu ikipe Rayonsports, nka Simon Tamare wari ukenewe cyane nk'umuzamu mukuru w'ikipe Rayonsports, bose Charles Bare bakaba bageze mu Rwanda, ndetse n'imyitozo ubona ko banayitangiye, aho bikomeje kurushaho kuba neza cyane. Ni mu gihe ku rundi ruhande ikipe Rayonsports abayobozi bagiranye ikiganiro n'itangazamakuru baza kugaruka kuri abo bakinnyi bafunze umutwe mu gihe bahamagarwa n'ubuyobozi bw'ikipe Rayonsports kugira ngo baze gutangira shampiyona. Ibi bikaba byaranagize uruhare mu gutsindwa kw'ikipe ya Rayonsports, kuko wabonaga ko bidafitinga. Hategekimana Bonheur wari umwizamu, akaburaho umuntu ukora pressing nka Joachim Ojera. Ni icyuho gikomeye Gasogi United yakoresheje igafatiranya ikipe Rayonsports, bikarangira bayikuyeho amanota 3, ndetse ntabwo byashimishije habe na gato. Abakinnyi b'ikipe Rayonsports barakariye aba bakinnyi babatereranye ku rundi ruhande, ariko n'ubuyobozi n'abafana nabo bakaba batarishimiye iyi ntsinzwi, kuko yabababaje cyane. Ni mu gihe bahise babara bati ikipe APR FC noneho iri kugenda idusatira. Nibyo koko, aya ni amakuru aba akugeraho umunsi ku munsi, akaba ariyo mpamvu wareba munsi gato y'iyo video, ntibibagirwe kudushyigikira ukanda subscribe kuri iyo buto itukura. Asante sana, Imana ikomeze igukomereze umushyishyi mu byo mukora byose, Imana ibahe umugisha.